hor kutu rogat kaisa ka hor khamani rogobo khungbwrwi phal nok khamani patimung ro pathai rogo kaisa injin rok phai hor rok buthari manmani aro deramung rokni rasai rang rokni patimung patika phasalni hor kutugo champawar thana naikoljak champawar chomni hatio saimalaika phasalni hor kutuni pula rogono phal nok rogo hor rok nugui manmani aro ni tongnai naimthang bahini rokbo aboni jora rogobo tai kaitham phal nok rokni bisingti bo horok nangai thangmani aboni bisingo nuksaka richumni phal nok decoratorni phal nok xerox te manikhoni phal nok ni khoroksa gisti saklaika phasalni horni damsa tamani jorawa champawar chomuni hati rokni aro naikol mongo tongnai champawar ni thanani khorni khoroktak naimthang bahini nugui manka a phal nok rogo hor khamui tongmani aro tongnai rok nokni bisingo koktomar hormani naimthang bahini abon logyo hor bothanaibo aro ni tongnai lukorok hor buthanan bagi samungo nokhorfano hor buthari manli abunulo kaisa hor buthanai mal khung phai hor buthanani chaitokmo hor khamani short circuit rok ungkhana hnibo wansuklai tongkha hor buthanani samukhlaini ro এটা কারেন্টের থেকেই লাগছে মনে হয়। এই সময় তো এখানে থানারাও আসলো, এরা খুব চেষ্টা নিচ্ছি আগুনটা নিবাইতাম, দোয়ার খুলতে পারে না, নিবাইতে আসছে না। এখানে কটা দোকান ছিল? এখানে পাঁচটা রুমের মধ্যে চারটা দোকানদার আছে, মানে চারজন ব্যবসায়ীর দোকান। হ্যাঁ। কি কি দোকান ছিল এখানে? তিনটা আছে, কম্পিউটার আর জেরক্স মেশিন আর ফটো, আর এখানে কাপড়ের দোকান। কাপড়ের দোকান এখন পাবে না, এটা কম্পিউটার। আগুনটা লাগছে কখন? আগুনটা ঠিক 12:30-1টার দিকে লাগছে। ব্যুরো রিপোর্ট, চ্যানেল দিনরা।